Very small. That's the thing. Hey, kumnandi bethuna oko ke bekuthe cwaka kwezi ntsukwana ndifuna uthi kwezivekana sayazi ke moso oko besifunywe nezizigaxa zikaXolani Sabelo owayelobole uVuyokazi Nciweni. Hayi ke kumane kuphuma izigaxa ngezigaxa kodwa hayi noko kwathi cwaka ngoku. So ngoku sana uV uthi gqi seseGolisberg. Hayibo i-monitoring spirits ezisithi ke sana zabe zi-curious ba hayibo kwenzeka ntoni. Hayi nanku noVicky unomVicky sana naye ukhona. Hayi ke uVuyokazi wathi go live wabulisa ke abantu wathi eselapho engekabikho phi nanko uVicky naye caba esithi go live kwakhe uInstagram. Njani Vicky because uyayazi ukuthi ifollowers zakho zezi kwa wena uzifumene kuVuyokazi. uVuyokazi ulive sibhizi sibukele yena. So naye ngoku Vicky nanko esithi go live sana. Hayi uVuyokazi waveske waphelelwa ngumdla waphuma ke kuyakhe live. Kwafuneka sihambe ke mntakabawo statazele siye kwi live kaVicky apho ke uVicky eye wasixelela ke noba kwenzeka ntoni njengoba ndisitsho ke ndisithi baseJohannesburg ke phofu kwakwekwa okanye kwafakwa ishade ngabantu ke aba bebephana ngoba yo kule season izayo sana abantu bazawuthina kuthiwa kubazawugudla bazabagudla bathi ba i-fans zikaVuyokazi kunye noVicky ziyamosha uVuyokazi because ke obviously bayasela. Nakukhumbula ke kwi-season egqithileyo uba umpumelelo wathi uVuyokazi watshintsha ever since wadibana noVicky. Ungumntu ophumayo ungumntu oselayo uthi kodwa kwakhalaza umama kaVuyokazi kwathiwa makuthethwe noVuyokazi and makuzanywe uguzula uVicky kuVuyokazi. So ke bebethethiswa yiloo nto leyo njengoba ke nibonile uVuyokazi ebaveza nanku uVicky ke sana uye wathi uVuyokazi ase-live njalo naye wathi go live. Hayi uVuyokazi wadikwa waphuma ke nake ku-live washeka ke uVicky star of the show stealing the limelight from uVuyokazi. Vicky hey now uthanda ukuthi ke ndinento noVicky kanti andinanto noVicky but sometimes andim-understand but anyways ke uVicky nguye wa-explain ke baseJoburg bahleli akafuni ukuthi ngama-fans bahleli nefamily ifamily yabo kaFacebook. Neyazi ke mos kuFacebook ba uVuyokazi une-followers ezizibiza amavuyo amahle or amavuyokazi amahle. Into entle iyabukwa bethunani njengoba sibona ke naba bemahle amavuyokazi amahle noVuyokazi simbona enwabile bethunani after everything that she has been through. Yey hayi shem sikwazile ulijija igama lakhe shem sonoko sevuya ke umbona epholile onwabile kungekho nto imbi eza ngaye bethuna. Khanikhinitsho ke nani nicinga ntoni ngale nto bethunani yenziwe zii-fans zikaVuyokazi from Facebook zabahosta eJohannesburg kunye nefriend yakhe unomVicky. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.